anak-anak, kalau di rumah biasanya menggunakan bahasa apa? Bahasa ibu. Bahasa Bali. Bahasa Indonesia. Nah, kalau misalkan di sekolah, pakai bahasa apa? Indo. Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Nah, kalau menurut anak-anak, mana lebih susah, penggunaan bahasa Bali atau bahasa Indonesia? Bahasa Bali. Kalau menurut anak-anak, mana sih lebih susah, penggunaan bahasa Bali atau bahasa Indonesia? Bahasa Bali. Kenapa lebih susah bahasa Bali itu? Karena bahasa Bali berisi ngomong halusnya itu. Karena bahasa Bali ada bahasa halus. Nah, menurut anak-anak, masih perlu nggak, masih penting nggak belajar bahasa Bali itu? Masih. Kenapa masih penting? Karena bahasa Bali harus dilestarikan untuk budaya ini. Demen melajah bahasa Bali itu apa saja yang Hizkia suka? Nyurat aksara Bali, macicing pedan, dan makidung. Inggih. Yéning maosang ngeninin indik basa Bali, napi malih yéning maosang indik basa Bali sané kawigunayang olih alit-alité ring aab jagat sakadi mangkin, yéning selehin titiang majanten sampun sayan-sayan ngidikang alit-alité sané cacep nganggén basa Bali. Yéning selehin titiang ring soang désa-désa, majanten kantun akéh alit-alité sané nganggén basa Bali, sakéwanten basa Bali sané kanggén nika wantah basa Bali Kepara. Yéning maosang, yéning pacang mabaos nganggén basa Bali alus, majanten sampun wantah akidik alit-alité sané prasida utawi cacep nganggén basa Baliné punika. Yéning selehin malih, yéning ring wewidangan kota, alit-alité sampun sayan kidik sané prasida nganggén basa Bali. Napi malih ring kulawarga, ring pasawitra, punika sampun nénten nganggén basa Bali malih ring sajeroning kulawarga. Mungguing basa sané kanggén punika akéhan nganggén bahasa Indonesia. Indike puniki raris ngawinang ajerih. Yéning sampun sayan ngidik-ngidikang alit-alité napi malih kantos ring yowana puniki nganggén basa Bali, majanten basa Bali puniki pacang nénten sida lestari. Duaning asapunika, sujatinnyané sampun akéh pisan utsaha sané sampun kamargiang olih Guru Wisésa, inggih punika Pemerintah Provinsi Bali, mangdané sida basa Bali puniki ajeg tur lestari. Pemerintah Provinsi Bali sampun ngabedalang peraturan daerah ngeninin indik bahasa, aksara, lan sastra Bali, sampun taler ngabedalang peraturan gubernur ngeninin indik pamargi Bulan Bahasa Bali. Tios ring punika, sujatinné sané dahat mautama taler, inggih punika Pemerintah Provinsi Bali sampun taler nugasang panyuluh basa Bali ring soang-soang désa ring wewidangan jagat Bali. Mungguing pinaka tugas utama panyuluh basa Bali puniki inggih punika mangdané sida membina, ngicénin pembinaan majeng ring alit-alit, ring yowana, kantos ring krama istri, utaminnyané krama Bali puniki, mangdané sida nincapang ngawigunayang basa Bali punika. Pembinaan-pembinaan basa Bali sané kamargiang olih panyuluh basa Bali puniki wénten sané kamargiang antuk kelompok-kelompok belajar wénten taler kamargiang ritatkalaning wénten pasraman. Inggih, niki titiang pinaka panyuluh basa Bali ring Désa Tembuku. Sampun prasida ngamargiang makudang-kudang ajah-ajahan sané pinaka tugas panyuluh basa Bali. Nah, ring Désa Tembuku, titiang sampun prasida ngamargiang ajah-ajahan basa Bali punika ring kadi ring sané wénten ngriki, punika ring pasraman. Nah, sudos puniki wénten taler ring pasraman sané Désa Adat Yasan. Nah, niki magenah ring Désa Adat Penida Kaja. Om Swastiastu. Titiang panyuluh basa Bali, silih tunggil program sané kalaksanayang inggih punika ngamargiang kelompok belajar basa Bali ring soang-soang SD. Silih tunggil materi sané kaicénin majeng ring alit-alité inggih punika ngeninin indik aksara Bali. Ritatkala titiang nlatarang materi punika, akéh titiang nganggén sarana marupa bahan ajar utawi media pembelajaran, mangda alit-alité dangan ngresepang miwah seneng mabasa Bali. Niki aksara napi? Ja. Ja, napi niki? Nya. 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 Nya, ibu misi ikut, nggih. Nggih. Balik, balik. Niki aksara napi? Ga. Ga, becik. Duduk aku, nggih. Yuk, lanturang. Ha. Ha, becik. Nah, niki? Ma. Niki napi? Da. Da, aksara da niki nggih. Ringan nggih, balik. Niki? Niki pengalaman titiang critayang, yén dumun daweg ngawitin niki panyuluh basa Bali, titiang buka pokjar basa Bali. Wénten pat pokjar nika, durung titiang kolaborasi sareng jero bendésa, sareng bendésa-bendésa adat. Punika titiang buka ring sekolah-sekolah sore-sore, nika wénten sedikit kendala, kénten. Dumun antusias alit-alit, pertama kali datangnya banyak, sampai ya puluhan anak-anak, tapi lama-kelamaan anak-anak mulai datangnya sedikit-sedikit, kita rauhné kidik-kidik, bisa jak 10, jak 5. Nah, bekénten, nika pinaka titiang acuan, akhirnya titiang di dumun mencoba kénten buka ring napi adané kerjasama sareng pasraman-pasraman. Nah, ring pasraman-pasraman kadi puniki, nah, antusias, di samping antusias anak-anak yang belum begitu besar, tapi setidaknya sudah meningkat untuk mereka tertarik untuk belajar bahasa Bali. Nah, nika titiang mengajarkan anak-anak nika dengan berbagai macam metode, mangda anak-anak punika napi asané, seneng melajahin bahasa Bali, nénten takut, karena dumun alit-alit nika akéhan takut melajahin bahasa Bali, nika mawinan titiang mausaha makarya metode-metode, wénten metode bermain, niki titiang dumugi ya niki alit-alit utamané niki ring Désa Tembuku kantun seneng melajahin bahasa Bali selanturnyané. Yénten alit-alité sané mangkin nglanturang sila malih nika mawinan harapan titiang si anak-anak nika seneng melajahin bahasa Bali, minimal walaupun dengan keterbatasan yang ada, kénten, dan situasi kadi mangkin, tetapi anak-anak nika masih seneng, cinta untuk mempelajari bahasa Bali. Nah, titiang nunas ring, utamané ring para, napi asané, reramanipun, orang tuanipun, nah, ucayang ring puri, ring griya, nika nganggén bahasa Bali. Nah, nika dasaré alit-alité nika mangda prasida bahasa Bali. Yéning ring rumah, ring puri, ring jero niku nganggén bahasa Indonesia, sinah ampun basa Baliné pacang rered niki selanturnyané. Atur uningayang titiang ring Kabupatén Bangli, manut pesadok saking penyuluh basa Bali sané polih amongan tugas ring wewidangan Kabupatén Bangli, mungguing akéhnyané kelompok belajar miwah pasraman sané sampun sida kamargiang, inggih punika kirang langkung 266 kelompok belajar miwah pasraman. Mungguing krama sané nyaringin inggih punika saking alit-alit, para yowana, krama istri, miwah krama Bali sané wénten ring Kabupatén Bangli, inggih punika kirang langkung 6.062 diri. Kelompok-kelompok belajar puniki wénten kamargiang ring sekolah, wénten taler kamargiang ring balai banjar. Om Swastiastu, titiang I Wayan Sugita, Bendesa Adat Penida Kaja, Tembuku, Bangli. Nganinin kawéntenan basa Bali iriki ring Désa Adat Penida Kaja, utamannyané ring alit-alit duéné, ring alit-alit titiang iriki ring Désa Adat Penida Kaja. Tuna pisan, napi mawinan, minarta saking titiang sané pinih untat, sané mlajahin basa Bali ring sekolah. Nah, niki titiang angayubagia pisan duaning ring sajeroning jagat kadi mangkin pemerintah sampun ngwéntenang pikabab ring sajeroning Perda nomor 4 tahun 2019 sampun ngembasang mangdané wénten pasraman ring désa adat. Niki sangat dipengaruhi oleh faktor keluarga sareng lingkungan taler. Nah, napi mawinan ring sajeroning pamargi ring paumahan, ring keluarga, ring lingkungan, akéhan nganggén basa Indonesia. Bilih-bilih sané semeton sané wénten saking sané magenah ring dura désa, saking kraman titiang riki ring Penida Kaja, magenah ring dura désa, ritatkala mulih ipun ke désa, akéhan nganggén basa Indonesia. Nah, titiang sampun taler wanti-wanti ring sajeroning matur ring alit-alit, ring ritatkala wénten tedunan, pamuspan, titiang tetep nganggén basa Bali. Ngantos titiang nagingin artos, Ida Dané titiang sareng sami, yéning Ida Dané pacang muspa malinggih genah. Uning Ida Dané malinggih, kadang-kadang ten uning kénten. Nah, malinggih nika ten, oh, cari tempat duduk yang baik gitu. Nah, nika, nah, titiang taler wanti-wanti sampun sareng panglingsir-panglingsir titiang ritatkala wénten paruman, paruman krama, titiang pun wanti-wanti ngaturin mangdané tetep ngajahin alit-alitné basa Bali. Inggih, suksma. Yén titiang niki dahat becik pisan. Napi mawinan? Titiang sampun kénten, yén iriki ring Penida Kaja sampun mabukti wénten panyuluh basa Bali. Yéning ring désa adat tiosan minab pasraman basa Bali niki, pasraman alit-alit niki, pasraman non formal, kamargiang yéning sampun wénten pacang galah, nitenin indik daging utawi sané sampun kicén saking tibah nika. Yéning titiang iriki ring Penida Kaja niki sampun margiang nyabran Redité, nyabran Minggu, nyabran Redité kamargiang. Duaning sampun wénten panyuluh. Nah, kebetulan panyuluh punika wit saking désa adat riki. Nah, boya ja wau wit saking riki memajukan riki manten nénten. Titiang madué warga dados panyuluh basa Bali riki ring Désa Tembuku. Ring yéning sampun wénten minat adat iriki pastika panyuluh punika kai. Nah, kebetulan niki titiang ayu bagia pisan, titiang madué panyuluh prasida nincapang niki pasraman ini, suksma banget ring panyuluh sareng sami taler ring Bapak Pemerintah sané sampun ngembasang wéntenang panyuluh ring sajebag Bali, nah nika mabuat pisan niki anggé ring désa. Nggih. Titiang mangdané panyuluh basa Bali niki yéning wantah kagat saking pemerintah mangda katincapang malih, yéning prasida antuk personilnya mangda ditambah. Nah, duaning yéning ring satu désa, duaning ring Tembuku, Désa Tembuku wénten tujuh désa adat, mangdané tujuh désa adat nika paling kedik lah wénten kekalih. Nah, napi mawinan sapunika, mangda nénten titiang merebut sadadosné, merebut panyuluh kénten. Nah, titiang ring Désa Adat Pintu Kaja alit-alit titiang antusias sekali nih. Indik napi melajahin aksara, bahasa, nah, nika antusias pisan ring sajeroning pamargi bersama. Ibu, titiang nunas napi wastané pendapat. Bagaimana pendapat Ibu ngeninin indik kawéntenan penyuluh bahasa Bali sané sampun prasida ngamargiang kelompok belajar bahasa Bali iriki ring Bayung Gedé? Sapunapi pendapat Ibu? Om Swastiastu. Wastan Ibu Ni Nyoman Jani, selaku Kepala Sekolah ring SDN Bayung Gedé. Ngeninin pinanten Ibu ring program penyuluh bahasa Bali sané sampun kamargiang. Nika becik pisan. Sampun ngwantu sisian Ibu riki, anak-anak Ibu prasida berbahasa Bali, utamanya niki mengenai pembelajaran bahasa Bali. Ibu wantah prasida mengucapkan terima kasih banyak ring penyuluh bahasa Bali dan pinunas Ibu mangdané program niki nglantur diteruskan. Menurut Ibu, seberapa penting pembinaan bahasa Bali mangkin kepada anak-anak, Bu? Kalau menurut Ibu pribadi, bahasa Bali itu penting sekali, duaning kita berada di Bali. Sedikit tidaknya nika anak-anak nika sami harus menguasai bahasa Bali. Sementara mangkin dengan adanya, apa namanya, IT itu, anak-anak sudah bahasa Bali itu sudah tidak masuk, apa namanya, di programnya dia sendiri. Bahkan anak-anak sekarang itu lebih banyak yang dikuasai sama anak-anak itu bahasa Indonesia. Sedangkan kita tahu bahwa kita ini adalah orang Bali, harus orang Bali, bahasa Bali itu adalah bahasa ibu yang harus kita kuasai. Suksma penyuluh basa Bali sampun ngajahin basa Bali. Basa Bali ajeg tur lestari. Suksma penyuluh basa Bali sampun ngajahin basa Bali.